الإخوان، سلام الله عليكم. Mamec teǧǧam, ṣṣeḥḥa-nwem mliḥ, kulci bixir, tmenniɣ ad tirim mliḥ. Idan amec turam nhar-a ɛawed tani qa-c g ijj n ddura, nḥawel akum t-id-partajiɣ. Ma s nekka, ma s neffeɣ. Nhar-a littijah n Qrebita jiddan s wadday n Nnaḍur. Idan ta d lfurṣa bac tẓam lajwa amec ggint di Remcta di jihet n Nnaḍur, abrid n ssaḥili. Idan amec turam ḥaliyan yallah nɛdu cwayt azaɣin, neṭṭef ljihet-nni n raḥar n teffeɣ ljihet n Nnaḍur s wadday, Sidi Ḥsayen. Idan, aytma, umi jjix g vidéo, mayemma wwḍex in ca Allah ɛawed tani, tafem deqqax mani neǧǧa. Idan amec turam aytma ḥaliyan aqa-x nexḍer ɣer Nnaḍur. Abrid-a wa ggin-t ttejdid, aqa-c ntaf ḥmi tfezguz nɣan, yessadaf ɣer lkurnic. Amec turam ṣaraḥa qa da lmanaḍir ṣebḥen, abrid imɣa. Amec turam dayes double voie, yeɛni abrid mtisiɛ dayes tifawin. Umi s nɛdu nufa iwdan da, yeɛni tbarek Allah ffɣen-d tmenḍiren lianna d aɛecci u lǧew iṣbeḥ. Abrid-a wa yetxtaṣa, lianna ɛiwaḍ ad tadfed zeg Uzɣenɣan, ad traḥed ad teffɣed ɣer Nnaḍur, wa itekk-d ssya ɣir ini yessadaf-d ɣer lkurnic. Idan umi jjix g ubrid-a, tẓam mamec iga lḥal n nnas, tẓam ṭṭabiɛa mamec da tegga g umcan-a, ṣaraḥa amcan yestaḥiq zziyara, yestaḥiq bnadem a ɣas iraḥ. Idan amec umi nnix aytma ẓim ya ddikur, yeɛni ṣaraḥa amcan yestaḥiq zziyara bnadem a xas ikk. Ura d abrid amec umi nnix qa d aṣebḥan. Abrid yeɛni iṣfa, abrid inqa, kulci d jdid ɛad tbarek Allah. U ṣaraḥa ggant lmacariɛ yeɛni tcejjaɛent bnadem a xasent issiwer, li'anna kulci tiri yenqa, kulci tiri yeṣfa, tiri ṭṭarf-nnes n ṭṭabiɛa. Idan, d manaya umi nniɣ aytma mcan yestaḥeqq zziyara ṣaraḥa. Idan da aytma mec twaram, ḥaliyan aqax di lkurnic n Nnaḍur. Ṣaraḥa lǧu iṣbeḥ, surtout yeɛni lweekend ruxa, iwdan ddewwaren ig uɛecci, lǧu, waxxa cwiya n teṣmeḍ, maca maɛlic, lweqt-nnes. Idan aytma umi jjex. yeǧǧan takk ɣer nnihaya n vidéo-ya. Tmennix ar iɛjeb-awen vidéo, tmennix ar iɛjeb-awem imucan-nni mani raḥex. Tmennix ad tpartajam kadalik vidéo ag rɛacarat-nwem, ag reḥbab-nwem, ag familya-nwem. Ax-tdeɛmem s j'aime, wenni wa ictarken di lqanat ad ictarek. Idan, aytma d mani ag-ǧǧan, tmennix ar iɛjeb-awen vidéo. Ila furṣa qadima in ca Allah, ca n ḥajet tiri taṣebḥant ɛawed tani.